que la vérité parle au-dedans du cœur. Parle, parle, Seigneur, ton serviteur écoute. Je dis ton serviteur car enfin je le suis. Je le suis, je veux l'être et marcher dans ta route, et les jours et les nuits. Remplis-moi d'un esprit qui me fasse comprendre ce qu'ordonnent de moi tes saintes volontés, et réduis mes désirs au seul désir d'entendre tes hautes vérités. Mais désarme d'éclair ta divine éloquence, fais-la couler sans bruit au milieu de mon cœur, qu'elle ait de la rosée et la vive abondance et l'aimable douceur. Vous la craignez, Hébreux, vous craignez que la foudre, que la mort la suivît et du tout désolé, vous qui dans le désert ne pouviez vous résoudre à l'entendre parler? Parle-nous, parle-nous, disiez-vous à Moïse, mais obtiens du Seigneur ce qu'il ne nous parle pas. Des éclats de sa voix, la tonnante surprise serait notre trépas. Je n'ai point ces frayeurs alors que je te prie. Je te fais d'autres vœux que ces fils d'Israël, et plein de confiance, humblement je m'écris avec ton Samuel. Quoique tu sois le seul qu'ici-bas je redoute, c'est toi seul qu'ici-bas je souhaite douir. Parle donc, ô mon Dieu, ton serviteur écoute et te veut obéir. Je ne veux ni Moïse à m'enseigner tes voies, ni quelques autres prophètes à m'expliquer tes lois. C'est toi qui les instruis, c'est toi qui les envoies, dont je cherche la voie. Comme c'est de toi seul qu'ils ont toutes ces lumières, dont la grâce par eux éclaire notre foi. Tu peux bien sans eux tout me les donner entières, mais eux tous, rien sans toi. Ils peuvent répéter le son de tes paroles, mais il n'est pas en eux d'en conférer l'esprit. Et leur discours sans toi passe pour si frivole que souvent on en rit. Qu'ils parlent hautement, qu'ils disent des merveilles, qu'ils déclarent ton ordre avec plein de vigueur. Si tu ne parles point, ils frappent les oreilles sans émouvoir le cœur. Ils sèment la parole obscure, simple et nue, mais dans l'obscurité, tu rends l'œil clairvoyant et joins du haut du ciel à la lettre qui tue l'esprit vivifiant. Leur bouche, sous l'énigme, annonce le mystère, mais tu nous en fais voir le sens le plus caché. Ils nous prêchent tes lois, mais ton secours fait faire tout ce qu'ils ont prêché. Ils montrent le chemin, mais tu donnes la force d'y porter tous nos pas, d'y marcher jusqu'au bout, et tout ce qui vient d'eux ne passe point l'écorce, mais tu pénètres tout. Ils n'arrosent sans toi que les dehors de l'âme, mais sa fécondité veut ton bras souverain, et tout ce qui l'éclaire et tout ce qui l'enflamme ne part que de ta main. Ces prophètes, enfin, ont beau crier et dire, ce ne sont que des voix, ce ne sont que des cris, si pour en profiter l'esprit qui les inspire ne touche nos esprits. Silence donc, Moïse, et toi, parle en sa place, éternelle, immuable, immense vérité. Parle que je ne meure enfoncé dans la glace de ma stérilité. C'est mourir, en effet, qu'à ta faveur céleste, ne rendre point pour fruit des désirs plus ardents, et la vie du dehors n'a rien que de funeste s'il n'échauffe au dedans. C'est ta vie écoutée seulement par caprice, connue sans être aimée, crue sans être observée. C'est ce qui vraiment tue et sur quoi ta justice condamne un réprouvé. Parle donc, ô mon Dieu, ton serviteur fidèle, pour écouter ta voix réunit tous ses sens, et trouve les douceurs de la vie éternelle en ses divins accents. Parle pour consoler mon âme inquiétée, parle pour la conduire à quelques amendements, parle afin que ta gloire, ainsi plus exaltée, croisse éternellement.